Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kuki-Zo legislators kathumli Assembly Committee Chairman ngapham eina khuishok haira. Kamjongli Myanmarnao ngayinkhuida khalei District Administration na kashap yangsangmida lei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, aya clear khure ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Kuki-Zo Manipur legislators kathumli Manipur Assembly Committees wui chairmanship ngapham eina khuishok haira. Official notifications kashok athishurda Mayanglambam Rameshwarli Committee on Public Undertakings wui chairman ngapham mihaira. Mayanglambam hi Kakching AC wui National People's Party MLA na. Chairman ngapham chi rida Churachandpur seat wui minganin LM Khaute na khuikasāna. Mao constituency wui Naga People's Front MLA Losii Dikholi Committee on Government Assurance wui chairman sāngasak haira. Post chi rida Saitu constituency wui independent MLA Haokholet Kipgen na khuikasāna. Lamlai BJP MLA K Ibomchali Assembly Library Committee wui chairman mihaira. Ngapham chi rida Thanlon constituency wui Vangzojin Valde BJP MLA na khuikasāna. Ithumna theipai, Meiteis, Kukis rot khamarat atamli yaruina attack kasāli Valde chakshilāk eina sāzi kahaina. Ngapham ngacheimi kahai pao chi Wednesday thang mikashokna. Kha notifications kashok chi khi maramwui vang ngacheimi kahai khala mahāngmana. Rule 198(2) Assembly ain athishurda chairman china ot mathāda masāakha speaker na mi kateili chairman kapangsangpai kajina. Myanmarnao Kamjongli ngayinkhuida khaleiwui kashok kazang pao chungmei samphang haira. Rot khamarat shokta Myanmarwui Angzongya kala Momo Mongjangwui eina yāmkharānao Phaiko, Huminthana, Zoro kala Aloyoli ngayinkhuida lei. Rāzangda khaleibingwui maram detail District Administration Kamjongna mathālāk eina khuimamanda lei. Biometric data ama kathāla khuida lei. Atui arā ngateihaoda ngahānkakhuili khachotda lei chiya. Kamjong CMO Doctor Lucy Tuidangna thānda medical team na Khairongren camp li health camp rungmida lei. Doctor Lucy Tuidangna theikakhui athum kachunga upper respiratory tract infection kala low hypertension kakazā leida lei. Humanitarian assistance, sam, dal, mayangpai, peyas, cooking oil, sapon, toothpaste, toothbrush, hikathāla Kamjong District Administration, Raizon Traders Association, Khairongren Settlement Committee, Ramphoi Village na mida lei. Khairongren Settlement Committee wui Chairman Wilson Chajona kahāng, Khairongren camp li refugees 300 pamda lei. Camp Ramphoiwui youths volunteers na semlaga committee china yangsangmi kapai yangsangmida lei. Ayala refugees 57 rāzangluihaira chiya. Khairongren camp li pamda khalei refugees kachunga Shan eina Burmese naona. Ramphoi eina ringanai khaungbingna blankets, khongphei khongphang kathā donate sāmihaira. Tangkhul Naga Zingsho Longphang President AS Nathanna pao khami athishurda, Zoro eina Aloyo camp li refugees 200 pamda lei da hānga. Manipurli khalei Naganaobingli chān ngazekmi khavai tribal MLAs bingna Mizoram Chief Minister Zoramthangali hānga jida lei. Manipurwui tribal ministers eina MLAs bing Thursday thang Mizoram CM li samphanga ji. Peace settlement wui vang centre li political advice mathāda khami darkar sāhaira da Zoramthangana hānga. Chief Minister na kahāng, Myanmar, Bangladesh, kala Manipur li leida khalei Zo ethnic tribes naobingna Aizawl hi athumwui Jerusalem thāda khuiya. Manipur wui MLA bing chili Zoramthanga na kahāng, state li shokda khalei angaret center li hānglui hānglui kachi darkar sai. Kangpokpi District li khangakapli village volunteer akha thisang haira. Saturday zingin lam pung 2 maikha shikhali khutlai kasingbingna Chaobili attack kasāna da official pao samphanga. Attack rākasā chili kaphung villages wui local volunteers na ngakap kakāna. Ngakap khangarok chili Khupminthang kaho akha thisang haowa. Kharam chili additional security forces chiho haira kala attack kasānaobing chili phākhui khavai operation haophok haira da official na hānga. Ukhrul District Headquarters Raikantangli khalei thot tharin worshimli otpam ngatateida hāngda lei. Primary eina junior high school katamnaobingli chishutmi khavai assistant teacher otpamwui vang graduate nao ningchāngda lei. Thot tharin worshim hi CBSE li affiliate kasā worshimna. Kala naoda higher secondary li upgrade sākida lei. Chithāda sāda kapangkhui kahai candidates kachivana postgraduate degree leiakha, athumli naoda higher secondary lecturer otpamli promote sāmira. Assistant teacher otpamwui vang communication skills mathā phalungra, English mathālāk eina them phalungra, chishutme otpam chi kachāngli talop lupā 10000 eina 11000wui lungli qualification la experience athishurda mira. Ningkasangbingna handwriting application eina ngasoda CV, academic documents, photocopy office li misangpaira. Application chi December tarik 15wui alungli misangpaira. Worshim chili driver otpamla hāngda lei. Gari thao kasai kahai, asak avat ungkada, zam makhamang kala shimkhur eina ngasoda school campus li pamngaiki kachi mi ningchāngda lei. Otpam chi kachāngli talop lupā 6000 eina 7500 alungli ngazekpaira. Office assistant sākhavai computer basic kathei 10+2 kupkahainaola ningchāngda lei. Chiwui salary interview li ngazekkhuipaira. Worshim campus chili ngachon khavai shanao helper khani phāda lei. Talop ngazekkhuipaira. Hāngda khalei otpambing chili ningkasangbingna thot tharin worshimli phone number 8132824567, maningakha 8731875599 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kuki-Zo legislators kathumli Assembly Committee Chairman ngapham eina khuishok haira. Kamjongli Myanmarnao ngayinkhuida khalei District Administration na kashap yangsangmida lei. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.